Ee yen wek ca ke ŋuɔ̈th, rin cän ë cɔl David Kur. Ke piööcku ënë ee ke cɔl Thuɔŋjäŋ. Ayuku piööc në pɛ̈i ke diäk, cuk gɔl në run wäär, goku piööc në pɛ̈i ke diäk. Ku mɛn acuk bɛ gɔl ku wɔ bɛ thok në pɛ̈i ke diäk. Ke piööcku arëët aa ka ye ke cɔl akeer, kek aa piööc wɔ keek, aye ke cɔl alphabet ë thoŋ Acer. Kek aa ben wɔ ke piööc, kek aa ben wɔ ke piööc buk gɔl keek. Na bɔ̈ku ke gɔ̈ɔ̈r ënë, të ke na de yen piööc tueŋ de Thuɔŋjäŋ, akeer cï dït, akeer ku jɔl ya cït aa tök ëbɛ̈n. Kek aa ke cɔl capital letters. Cï dït ka ben wɔ ke jam yɔŋ luɛɛl cï dït, cï dït. Aa cït ke 17. Ë Thuɔŋjäŋ reek në jam ku gäär. Kek yadë, aa yen ke rin gɔl në gäär. Cïman na ye rin kë raan gɔ̈ɔ̈r kek, ka rin ke baai ka ye gɔl në kek, ku bï cït thii bï jäl bɛ̈n alë. Kek ë kuɛ̈nden ke ben wɔ lɔ, ka tueŋ ke ka ye cï dït, ke ka ye cɔl akeer dït, abuk ke kueen tök tök, agut bï thök, ku bɛ lɔ akeer thii. Ke tueŋ ënë cɔl a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nɔ, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, gɔ, ɣɔ, ca, ja. Ewa. Yen abuk jal a kueen aber, thap, bï tham bɛ bɛ̈n, bï tham bɛ̈n, line. Na cï line tueŋ bɛ̈n, line ber bɛ bɛ̈n. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nɔ, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja. Ewa. Ber ku dhuɔ̈k piny. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nɔ, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja. Ewa. Kek ka ye ke cɔl cï dït, cinden ëbɛ̈n aa 17, cïman ë can ënë lueel, wɔ bɛ̈n cït thii. Ka ye ke cɔl cït thii, aa wääc gäär kenë cït dït wën tueŋ, kek ka cïn ke wɛ̈r gɔl, aa ye jäl tɔ̈ cï leec tɛ̈ɛ̈n. Yïn lëu ba wɛ̈r gɔl cït dït ku jɔl lɔ thöl alë në keek. Yen ke amana den, jam den yadë, cɔt den athöŋ kenë cɔt anhiëk akuc. Cinden athöŋ kenë cït anhiëk ëtï. Aa ye dhiac ke 17, ku ka ye ke cɔl ë cɔt tuŋ anhiëk. Lakin apiɛth ba ke bɛ dhuɔ̈k piny kuɛ̈n ënë. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nɔ, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja. Ewa. Ye cin ë cɔl a, cin ë cɔl e, cin ë cɔl i, cin ë cɔl o, cin ë cɔl u, cin ë cɔl wa, kënë ë cɔl ya, kënë ë cɔl ba, kënë ë cɔl pa, kënë ë cɔl ma, kënë ë cɔl na, kënë ë cɔl nha, nha, kënë ë cɔl ŋa, kënë ë cɔl nya, nya, kënë ë cɔl ra, ra, kënë ë cɔl da, da, kënë ë cɔl dha, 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 kënë ë cɔl ta, ta, kënë ë cɔl tha, tha, kënë ë cɔl la, kënë ë cɔl ka, Kënë acɔl ga, kënë acɔl ɣɔ, kënë acɔl ca, ja, kënë acɔl ɛ, kënë acɔl ɔ. Ciinden ee 26, cïman ë can en lueel. Piööc de rou abï tɔ̈ në kööl de dhïc, yen ye yom Juma, yen ka ben en tɔ̈. Kë de rou ya, we ca kek leec në lon cïn wek ken ɣoi. Them raan bï ya kueen dhaman cïn lääu ka kueen. Lëu ba buŋdu löm ku yï ke gär piny, ku ba ke ku bɛ ya kueen yï tök ëtɛ̈ɛ̈n. Yï lëu ba lɔ na cï piööc cï piŋ apiɛth, lëu ba lɔ piööc tueŋ wäärë. Aba ke yök ëtɛ̈ɛ̈n videos ke piööc tueŋ wäär, ba dhiɛc lɔ wën keek. Anɔŋ piny ye cɔl 64 Stars, luɔi search, then yïn bï piööc ëbɛ̈n aba yök piööc run wäär ëbɛ̈n. Yan ɛn piööc buɔt, so yïn ka lëu ba piŋ apiɛth. Rin cä ɛn cɔl David Kur. Luɔi ke share, and then luɔi ke piny kënë luɔi ke like, in case na piööc ke bï notification bï ya yen yïn. Ku wo ca kek leec arëët. Nhialic kenë week.